बहुत हुराली बीजेपी ना बीजेपी ने हुरान बसी बहुत रो बीजेपी ने हुरान तो लई ब्रो बीजेपी ने हुरान बसी बहुत रो बीजेपी ने हुरान तो लई ब्रो बहुत हुरान बसी अमर वो फाउ फरी ने अखोई दी खीर अपनी ने नुफी वा हुरा लगता है ना ये नहीं है हौजिक बारो सी बीजेपी लाखरे नुंगाई याइफो पोरक द मयाम खनबीरो you think over it बारो तो बीजेपी लाखरे बारो से नुंगाई रे बरंगसी खनबीरो मयाम ना अइन हायन बीनो कांग्रेस ना हायन गनो you think over प्रजा न खनबियो मणिपुर की प्रजा न खलो भारत की प्रजा न खलो अखोई भारत नुंगाई याइफो लाखरब्रा हायना भारत नुंगाई याइफो लाखपदी लायरन अखोई पुनः मनो खांगे भारत ऐना तोंगान बल लम लेब नतेबा what is भारत what is India India have the Kashmir दगी कन्याकुमारी गुजरात की मणिपुर स्वाइद लेडीसी भारत कवे भारत की प्रधानमंत्री दु श्री नरेंद्र मोदी कवे नरेंद्र मोदी दु भारत की सरुक ओरिबा मणिपुर दा सही अहुम चंगना मणिपुर की प्रजा न मई साकना ngasi मियाम थिन वारी से दा लाकनी लाओइन हो खनरी है छिने मोदी लाकने ना मोदी जु लाकिदे मोइदा जु लाकिदे अता जु लाकिदे मोदी does not come अता does not come मोइदा does not come why करीगिनो मणिपुर की प्रजा की ममांग द लेप्तना अखोई महांगना ममाई उत्तरा ngasi leiriba manipur ki irang da bharat ki irang da man ngang gi du mamai du leptra mamai du utpangam da gi natro aduna akoi handaki kari operation sindur bharat ntina mai pakre hairaga ikui dana gwan ta bi da manipur makauri mela memo what is the operation sindur ki sab meaning to ki arth to kaino Shri Narendra Modi ji ki operation sindur manipur di operation aware tare kari tong ngam kya sene ai am tam tham jage tien na akhoi ngasi di akhoi na बहुत हुराल दिए बीजेपी ने हुरान बसी बहुत रो बीजेपी ने हुरान तो लई ब्रो बीजेपी ने हुरान बसी बहुत रो बीजेपी ने हुरान तो लई ब्रो भारत की संविधान कम दो रबा सीधी कितंग इंटेलेक्चुअल ओइबवनी भारत की संविधान कम दो रबा भारत की संविधान कर माई छेमी भारत की संविधान करीनो अखोई मैम याम नहीं न तो सु इसम जमना तुम खांगे अदो भारत की संविधान कम दो रबा अदुना याना बदा बीजेपी लाकनी नुया याफब लाकनी हायरगा करी तौखरे भारत की संविधान थुगाई गरे भारत की संविधान थुगाई रगा मधुना भारत वर्षद वैरईबा फिबम मयाम दो भारत वर्षद वैरईबा फिबम मयाम दो मधुगी सक्तम होइना मणिपुर दने अखोई मणिपुर दबु बीजेपी ने बहुत तरह हुराली सिबो लंबी बु कमदौरी के while I'm talking about the road लंबी कमदौरी लंबी हुरांगरे लंबी कमदौरी लबु कमदौरगे से मतम दा मणिपुर असेंबली दा लबु कन्नबगी बिल सेमा मेबा लबु कमदौरी के लबु कना लौरगे बहुत तरह हुराली सिबो बहुत हुरान बदुदी अमर वो फाउ फरीने अखोई दी खीर अपनी ने नुफी वा हुरा लगदा है ना ये
sini aduna Manipurda hojiki wafam ji ai amna ngang bi ngang ni ngedu matam leite aduna ai matam am sang laura roi aduna hojiki lai ba boat shore gadi shore hai program je state the honorable BJP ki chief minister member Sri Birena Nongma Samarogi meeting am the man higher I on the MLA Kuntani toy to the Kahalo Manipur si Sana Lebak Wotengian Sana Lebak Wolene Ku Lebak ni is it not ku Manipur si ku Lebak na tra Sana Lebak la sibo siapa sana lebak lo? Mikul hai ka ke BJP ta. Sana kuntani thôi. Untuk sana ngak tu ni maming lo ina no ji ain tor adi. Ada lagi sana mayam tu bu sogot pa lupa MLA kalau yok jang grek. Sana ka lupa kaki natar ba mi yang kai manga leiba adugumba government ama adugumba sason ama madugi makutana trawang asi ekon kuntai je sahi taret kuntai je sana ga lupa ga leiba nga pu dei natro kanai dai tono kana gi dai tono whose responsibility is this dai to si kana gi no isn't that the BJP na tro Bharat ki BJP na tro Shri Narendra Modi na tro Amit Shah na tro JP Nadar na tro adu na try ba akoi hujiki sidabu akoi Manipur ji hujibu kari leiri ge mayamadi Congress sasion pai ba ga na hairi the Congress sasion pai ga bu Manipur ji kari leiram gi dong lu khang de nei di kadi leram gini sini aduna aina ngasai bot huramba hai sida bayang khangre sambidan tugai gre baru ki sambidan leibak ama ngak kanda leibak tu ngak pagi law to bukok to supreme law of the country madu constitution kawe madu ngak ka bai se pa ni ain ya ban te madu to hoi do por ni madu thugai gre bharat ta thugai gre madu congress party na akoi sambidan bachao wen swai de gi lakna bharat punamak ningai akoi gi campaign tawre ado manipur de kam do ba manipur gi election 2022 to pangthoki pai ba pangthoki ba election du da Honorable Home Minister Sri Amit Shah, once during the election, he visited Churachampur. We remember? When in Changyap, Arumana, Code of Conduct Chatnadana, Lambi Sembe Adre, Tong Sabe Adre, Gahaiduda, Luvakarur, Taramdura, Tarambarida, awfully Churachampur Kambu the pyramid. I think phrase will remember it. I think we could remember it. Koi nishan draw. Ya our Home Minister already Koro Kandaka Kang de Sambidan Kang de Aina Tauraga Loire. Haidana Swasam Putal Fakaro Taramarina Trofiram the ball. Pongna Natra Yare. Ready Swasam Purgi Port Kamdore. Kari EVM sim the WhatsApp Taramedo. I don't think so. Such irregular, such thing will be happen in any part of the country. Bharat Brasagi, Karam Belebak Tano, EVM the machine, a WhatsApp tab, EVM WhatsApp tab. Other than now, how ye sit Humpu Kaba, Manipur Assembly da
seat humpu lebe assembly da seat kuntha taruk. Now 36 election petition is now pending in Manipur High Court. Ado ri kaya tare humpu gi manung da kuntha taruk pending leiraga di 40% neba. Ado 40% gi hujiki hariba election petition do madu bichar togudu si kanan togune. It is the High Court of Manipur bichar pati do. Loira ajagi sambitan thukai be wal loikre ade ngang gi ma yam loikre isai yam thandan jage yam sang na ngang badu ai maru ba mayam leibani na nungai roi ai ki di maru ba kharo wat pa mini aduna akoi ge madu bichar togudu ba loisang se seida High Court is the judge manga layab judge manga se hairiba akoi ge hek akoi 192022 dagina judge manga se amuk to sungna leite aina hairi ne. It is I am challenging it. I Bharot ki law minister, Bharot ki prime minister, Manipur ki governor loin of the challenge originally amuk to sungna leite judge ahum leiba ani leiba adna handakta Supreme Bharot ki Supreme Court ki amasung High Court ki judge mayam kayam hangi madui data lei amna kumna bane adubo Manipur ki hujik leidib se masai da judge singje hamna bi thorang leite ba karai da case dogdari ba hujik aisu masai ai khara yamna ngang bada yamna khara he na ngang ba yawni adubo aisu petitioner oi bani nganging de ba ad kana na case dogdari ba High Court phajan sathame akhoi judge ki capacity se judge manga leibani ana judge anina ahumna ada judge tariap ka leina bagi proposal ne aba arung batawde kari tawi adagi chief justice apa I Sharma baba madam da Sri Virendra honorable chief minister hoy madui chief justice to join to onde madui madam da kari midrul Delhi gi nufam chief justice happy amuk join to onde still now Sondra Samagi Manunda Nifuna election petition the Lairaba Aduga court na election mamangda representation of people ek Hairiba Bharot Sambidan gi mandate to Gimatungina election petition se Masiti Tha Taruki Manung the Loyo Hairim name Tha Taruki Manung the Loyo Hairiba election petition do Madu Tauna judge like them Hamna Bazu Hona them. I wrote a number of letters to the Honorable Law Minister in India. I wrote a number of letters to the Chief Justice of India. I wrote a number of letters to the Governor of Manipur. Honatiyam. Adwadi come I talk to Aswandana. What's up Targa Bhotagal Aba? Adagi Yaibu Pubuga Dutka Datka Tagalaba. Swandana Bisara Mukta Hanaidu Popta Leba. Ha Aduna Aina Hujiki Hajari Bududa Akoi Manipur Dadi Hujiki Hariba Kari Board Shore Gadi Shore Edna Bharot ki Praja Punamangna Akoi Board Shore Gadi Shore Madu Madudagi Akoi Manipur di Ontong ne Henjan Graba Adumba Kangbu Amani Lamdam Mamani Haina Itenjan Jage Aduna Akoi na Hangalisi Loina Mak Bayam the Kang Masidi Isa na Kangbi Gadabawan.